Раштав уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче Раҫҫейре Тӑван ҫӗршывӑн паттӑрӗсен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх ҫак кун халӑх ырлӑхӗшӗн тӑрӑшакан хӳтӗлевҫӗсене чыс тӑваҫҫӗ. Чӑваш Ен те паттӑр ар ывӑлсемпе палӑрса тӑрать. Шел пулин те вӗсенчен чылайӑшӗ хӑюлӑх кӑтартнӑ чухне пуҫӗсене хунӑ. Пиртен уйрӑлнӑ паттӑрсене асӑнса Шупашкарти Ҫӗнтерӳ мемориал комплексӗнче чечек ҫыххисем хучӗҫ. Паттӑр пулса ҫуралмаҫҫӗ теҫҫӗ халӑхра. Чӑн та, ҫак каларӑша ял-хулара ҫитӗннӗ ахаль ҫынсемех ҫирӗплетеҫҫӗ. Шӑпах вӗсем кӑмӑл ҫирӗплӗхне, харсӑрлӑхне туптаса хӑйсен тӗслӗхӗпе, ырӑ ӗҫӗпе палӑрса Тӑван ҫӗршывӑн хӳтӗлевҫисем пулса тӑраҫҫӗ. Пирӗн ҫӗршыв нихҫан та тӑшман айӗнче пулман. Ӑна аслӑ вот 1941-мӗш, 45-мӗш ҫулхи Аслӑ Отечественнӑй вӑрҫӑра эпир пӗлетпӗр. Унтан илсессӗн пӗрремӗш Аслӑ Отечественнӑй вӑрҫӑ вӑл 1812-мӗш ҫулта ӑна эпир пӗлетпӗр, вон французсене ҫапса салатнӑ. Паянхи куна та пирӗн халӑх паттӑррӑн хӑйне кӑтартать. Чӑваш Енре паттӑрсем пулнӑ та, пулаҫҫӗ те. Ятарлӑ ҫар операцийӗнче тӑшмана хирӗҫ хастар кӗрешнӗшӗн Шупашкар районӗнчи Дмитрий Семенова тата Улатӑр тӑрӑхӗнчи Александр Старчкова Раҫҫей Геройӗн ячӗсене панӑ. Фашистсемпе вӑрҫаканнисене пире пирӗн ҫӗршыв интересне сыхлакансене ман шутпа пурте нам ҫавӑн пекех шутлаҫҫӗ. Усене те герой отчизны тесе калама пултаратпӑр. Мухтав, мухтав, ырлӑх-сывлӑх. Паттӑрсем вилмеҫҫӗ, вӗсем халӑх чӗринче ӗмӗр-ӗмӗр пурӑнаҫҫӗ. Ҫакна Ҫӗнтерӳ асӑну комплексне чечек ҫыххисем хунӑ ҫынсем те ҫирӗплетрӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Анна Центовская, Бахтияр Велеев.